والقرابة والتابعين وتابعي التابعين. Sini kita, Bang. Mari kita dulu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa matta'na bi'ulumihi fid daraini, amin. Amma ba'd. Faslun, wa yasihhu sulhu ma'al iqrari fil amwali wa ma afdha ilaiha. Faslun, bermula ini yaitu satu fasal. Wa yasihhu, dan sah atau boleh, as-sulhu, mendamaikan, ma'al iqrari, disertai pengakuan, fil amwali, pada harta-harta. Jadi kita membicarakan masalah as-sulhu. Kalau as-sulhu ini perdamaian atau mendamaikan. Nah, kenapa masalah suluh ini dimasukkan dalam bab jual beli? Nah, karena di antara yang bagus atau nang boleh didamaikan itu, yaitu di antaranya apabila ada di antara orang yang bermuamalat, berjual beli, lalu kaitannya utang piutang. Nah, lalu di situlah boleh as-sulhu, mendamaikan. Kalau makna asal lugotnya, suluh itu mendamaikan antara orang yang muslim. Artinya, apabila ada urang bakalahi, maka didamaiakan. Nah, itu bagus dalam agama. Karena ujar Allah Ta'ala, "Was-sulhu khair." Mendamaikan antara orang yang bermusuhan itu hukumnya khair, baik, bagus. Lalu kaitannya kepada kita, bab jual beli kita, yaitu masalah al-muamalah, artinya jual beli. Arti jual beli di sini, iya, jual beli nang mana antara penjual dan pembeli. pribadi ini ada kaitan utang piutang. Nah, lalu utang piutang ini, nah, anu, ringkas katanya kena ada nang ibra pembebasan, ada nang muawadhah dengan menggantikan. Nah, itu pembahasannya kena. Jadi di sini sidin, ujar sidin, wa yasihhus sulhu ma'al iqrari, dan boleh as-sulhu mendamaikan, ma'al iqrari, disertai pengakuan, fil amwali, pada harta. Yang mana itu harta as-sabitati fi dhimmati, nang mana sudah ditetapkan pada zimmah, pada tanggung jawabnya, artinya ya kaitan kepada semalam penggadaian hartanya itu. Wa ma afdha, dan boleh jua mendamaikan, ma afdha, sesuatu, ma, sesuatu nang afdha, memberitahukan, ilaiha, kepada itu harta-harta. Apa contohnya? Nah, ujar syarah di sini, kaman sabata lahu ala syakhsin qisasun fasalahahu alaihi ala malin bilafdhis sulhi, kasalahtuka min kadza ala ma tastahiqquhu alayya min qisasin fa innahu yasihhu. Nah, jadi boleh as-sulhu mendamaikan disertai pengakuan pada harta, dan boleh mendamaikan disertai pemberitahuan kepada itu harta. Nah, itu boleh. Lalu ujar matan, wa huwa naw'ani. Wa huwa, dan itu as-sulhu. Wa huwa, itu suluh, itu mendamaikan. Naw'ani, ada dua macam. Jadi suluh itu ada dua macam. Pertama, ibra'un. Pertama, pembebasan. Yang kedua, wa mu'awadhatun. Yang kedua, mu'awadhatun, menggantikan. Nah, ini bagian daripada suluh, mendamaikan. Mendamaikannya dengan cara pembebasan atau mendamaikannya dengan cara menggantikan. Apa masalahnya? Nah, itu di bawah. Fal ibra'u iktisaruhu min haqqihi ala ba'dihi. Fal ibra'u, bermula ibra, pembebasan itu terjadinya di mana? Huwa, ialah, iktisaruhu, menguranginya, nya orang yang mendamaikan, min haqqihi, dari hutangnya, hutang orang nang bahutang. Haqqihi, haq tu maknanya hutang, dainun. Ya, ujar syarah dainun haqqihi, ay dain minad daini, dari hutang. Jadi min haqqihi, dari hutangnya nang bahutang, ala ba'dihi, atas sebagiannya, nya hutang tersebut. Nah, jadi arti ibra di sini, jadi masalahnya ini utang piutang. Si A bautang lawan si B. Ya, lalu si C, nang si C orang nang katiga mendatangi lawan si B. nang mahutangi. Yalah, dipenderinya nang si nang mahutangi nih, kasian banar ikam nang itu tuh. Inya kada kawa jua mambayar inya hutangnya sabanyak nang saitu. Yalah, coba yakannya ikam bamurah hati, bariakannya saparuh kah, sapartiga kah ikam bariakan. Yalah, dengan ikam bariakan lalu inya ringan, insya Allah sisanya inya kawa bapikir mambayari. Nah, ini urang nang katiga ini namanya orang nang mandamaiakan. Lalu nang mahutangi tadi tabuka hatinya, handak membebaskan. Ya, pembebasan ibro, ibro pembebasan. Artinya lalu nang mahutang ini mendatangi lawan nang bahutang. Ya, utang ikam berapa lawan aku? Ya, 20 juta. Ikam berapa nang bisi duit? Aku belum ada bisi duit. Barang ikam pang ada apa? Barang ikam nang kawa dijual apa? Adakah ikam bisi? Ya, adakah ikam bisi? Oh, ada aja kendaraanku tuh paling 5 juta aja payunya. Nah, lima sudah. Utang 20. Iyalah. Nang lain pang adalah ikam lagi nang bisi harta nang kawa dijual? Ya, kawalah, adalah. Jadi, kaya lagi aku. Iyalah. Nah, 5 juta dah. Ada pacangan. Nah, inya nang kaini ja nah. Iyalah. Hakun lah ikam. Kendaraan ikam tu nah ikam jual. Duitnya bayar utang ke aku. Nah, jadi 5 juta, 15 juta lagi utang ikam. Nah, jadi kini ja, ikam bayar utang 5 juta, nah 5 juta aku barikan lawan ikam. Jadi utang kam 10 aja lagi sisanya. Nah, hakun dah ikam. Ikam Islam ini kan kita Allah rahmatan. Artinya saling senang kah, hakun kah, nang bautang ini menjual kendaraannya. Yalah, inya hakun, nah alhamdulillah. Yalah, kan kita ni Islam ni kadada pemaksaan. Nah itu. Jadi karena itulah, nah urang nang katiga memanderi orang nang mahutangi tadi, nah itu namanya boleh lah. Boleh dalam agama. Ialah pembebasan dengan hutang ala ba'dihi, sebagiannya. Kada seberataan jua pang dibariakan. Ya, inya nang seberataan dibariakan, bagus lagi pang. Ya, bagus lagi. Ya, nah, bagus lagi. Ya, ada nang sebagian dia lah, seberataan dibariakan, bagus lagi. Ya, apalagi misalnya nang tautang itu untuk agama. Nah, bagus banar urang nang seperti ini. Ya lah, luar biasa. Ya, mbah. Misalnya setahun bayar utang 20, utangnya ratusan, setahun 10 juta membayari. Setahun 10 juta membayari. Ya, nang urang gasan agama jua tadi. Ya, kenapa? Nah, urang nang hatinya baik, sudah gin, pian ampih gin utang dah jar. Ih, ampih pian utang. Ih, muyak dah. Kenapa membayari bilang? Dasar kita duitnya ya apa? Nah, ini pengalaman lah. Pengalaman. Luar biasa. Ampih sudah. Ampih kita kada berurusan lagi jar sidin. Nah, habis dah utangnya. Nah, maksud hadis ini juga dibariakan aja. Terima kasih hai. Nah, mudah-mudahan tempatnya kawa berjalan lawas ya. Jadi lawas jua pahala nang pian dapatakan. Ya lah. Nah, itu ibro dalam suluh tadi. Tapi wala yajuzu ta'liquhu ala syartin. Wala yajuzu, dan kada boleh. Apa yang kada boleh? Ta'liquhu, mangaitakannya, nya suluh tadi. Mangaitakannya suluh ala syartin, atas syarat. Nah, itu kada boleh. Artinya wala yajuzu ay wala yasihhu, kada boleh, kada sah. Yalah, apa nang kada sah? Ta'liqus sulhi, mangaitakan suluh. Yalah, nang mana suluh dengan ibro, dengan pembebasan itu hutang, tu kada boleh mangkaitakannya ala syartin, atas syarat. Napa bersyarat? Misalnya, apabila ikam datang ke rumah aku di tanggal pertama bulan Hijriah, maka utang ikam ialah aku bariakan 5 juta. Ya, nah itu bersyarat, maka kada boleh. Ya, artinya apa? Nah, di sini ya kenapa jadi kada boleh? Ini sudah urang nang bahutang sudah tahu. Nah, nya aku datang nih 5 juta aku bebas dah. Ya. Nah, ini artinya apabila inya mendatangi, ini kan orang nang mahutang ini mungkin memberikan 5 juta tadi masih berat. Membebasakan hutang nang 5 juta tadi masih berat. Kenapa? Karena buktinya inya bersyarat. Lain tadi nang pertama, inya datangi. Nah, artinya dengan inya mendatangi, ini berarti sudah, yalah, artinya hatinya memang dasar ringan dah handak membariakan. Nah, di sini jadi sedikit aja. Kenapa iya tadi? Inya nang membebasakan, tapi nang mahutangi ini masih hatinya masih sangkal, masih berat. Nah, itu jangan. Makanya kada boleh. Yalah. Ujar sidin wala yajuzu, dan kada sah. Ta'liquhu, mentaklikannya, mengaitakannya suluh dengan ibro, dengan pembebasan itu ala syartin, atas syarat. Artinya kada boleh suluh. Artinya kalau kejadiannya seperti ini. Nang ketiga ini mendatangi lawan nang mahutangi. Nah, coba pang ikam, yalah. Coba pang, kasihan banar nang bautang tu, kada kawa mambayar kalo utang lawan ikam. Inggih, kawa mambayar. Nah, coba pang ikam, yalah. Padahakan lawan inya nang bautang. Suruh inya pabila inya datang ke rumah ikam pada awal bulan, yalah, awal bulan, bulan di atas, maka ujar ikam, ikam bariakan hutangnya 5 juta. Nah, jadi nang urang katiga mamanderi urang nang mahutang itu tu sudah kada bujur. Kada bujur. Artinya salah sudah dalam syariat, dalam agama tu sudah salah. Lalu nang mahutangi tadi memang melaksanakan. Nah, itu melaksanakan nang mahutangi tadi membariakan, membebaskan hutang 5 juta tadi misalnya, itu sudah tasalah jua. Kanapa? Karena nang urang nang katiga tadi sudah tasalah. Yalah, kanapa? Inya menyaratakan dengan syarat. Nah, lain tadi nang pertama tadi kisahnya. Kasihan banar tu kada kawa mambayar utangnya lawan ikam. Ini coba pang jaka ikam bariakan ja berapakah? Yalah, kalau adanya, tu kan kandaraannya ada. Kalau inya mau menjual, yalah, kalau inya mau menjual. Nah, kalau Artinya kalau itu kan masih mengharap kada wani jua memastikan. Ya lah, kada boleh. Itu kan dari nyata ambil. Itu salah ada. Ambil dengan paksa kada boleh jua. Ya lah. Nah, ini kan masalah hutang ini kan urang mau menghutangi nih, ini sudah satu kebaikan. Ya lah, urang nih mahutangi ini satu kebaikan. Kenapa? Sebab apabila urang nih bahutang, ini kan sudah satu kebaikan. Misalnya ulun nih dasar perlu banar duit nih, ya lah. Tapi handak meminta, ujar Islam dilarang kita meminta. Bah napa? Karena kepepet sudah, dasar kada kawa lagi, jalannya sudah kada lagi kecuali dengan cara bahutang, mencari hutang. Lalu ulun ni mau kada mau, ya sudah mencari hutangnya. Nah, handak meminta, ujar Islam jangan. Kita ni kan ya kakawa tu jangan bepadah minta. Ya, ya kakawa tu jangan bepadah minta. Ya kakawa, ya. Makanya ingat dulu ujar guru ulun, ingatakan kena ikam, apabila ikam sudah tuha, ikam sudah di kampung dituhakan urang, ya lah, pokoknya ingatakan, apabila untuk pribadi ikam sorong, jangan taucap meminta. Tapi kalau untuk agama, silahkan. Ya, tapi itu pun meminta jangan sembarangan. Apa? Carilah, pintalah kepada orang nang memang itu keluarga kita. Termasuk ujar sidin keluarga kita itu nang kakanakan nang belajar wadah kita itu abah mamanya itu keluarga kita. Sidin pintai ya situ. Apabila untuk kemaslahatan, yalah, agama. Pintai aja di sini. Ya, makanya ingat banar pasan itu. Makanya waktu pembangunan sekolahan, yalah, banyak dari masyarakat, kenapa guru kada bajalan amplop jar. Ulun mudahan kawa manjalankan amanah guru aja. Ya lah. Mai tadi, alhamdulillah sekolahan tuh biasanya, nah, aku nih kayaknya pernah lah kaya ulun membagi amplop untuk sekolahan di pasar. Maka ulun membangun sekolahan, pernahkah mengedarkan amplop? Nah, kada suah. Alhamdulillah kawa. Ya lah. Kenapa? Nah, ujar sidin, pabila kakanakan nang balajar wadah ikam, pintai ja. Nah, kalau di kakanakannya, setiap bulan ulun bagikan amplop kosong. Nah, julungakan lawan abah ikam. Ya, alhamdulillah. Ya lah, tuntung ja. Nah, alhamdulillah. Ya, banyak aja. Guru ja, ya kami ja bulan puasa ja kami kalau urang bagi amplop, ulun kada usah gin. Ih, ulunnya uyuh. Ulunnya uyuh mambagi, mamutiki pulang. Ya lah, baik lah. Nah, baik. Lawan Allah Ta'ala ini, ada yang datang kena. Ya lah, mambari. Tapi kan lagi yang datang nih. Ya lah. Ya, buktinya ya tadi dengan beberapa berjalan beberapa tahun, ya alhamdulillah, ya lah, sekolahan terbangun, majelis kita terbangun, alhamdulillah, alhamdulillah ya mungkin sudah tinggal pembagusan aja lagi, ya lah, mudahan isinya aja, mudahan nang kawa banyak, ya lah. Nah, artinya nang untuk manfaat agamanya, nah, khususnya bagi nang para penyumbang-penyumbang nang ya luar biasa, ya lah. Nah, ya luar biasa pang ngarannya, nang ngaran kada dipintai sidin sorong datang, nah guru, nah guru, ya lah, kada dipintai sidin sorong datang, ya kan tu luar biasa ngarannya, artinya hidayah taufik dari Allah itu luar biasa. Ya, nah itu orang-orang yang dasar dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi baik. Nah, jadi dari dalam agama itu kita meminta itu dilarang. Ya lah, apalagi kita untuk pribadi sendiri meminta dilarang. Ya lah, jangankan meminta, menyindir pun kita kada boleh. Ya lah. Nah, menyindir. Kopi itu manis kah pahit kah? Kopi itu pahit kah manis kah? Nah, saya ya, padahal ya kau pernah kan minta maaf kopi, nah, itu kan minta, cuma menyindir, kalau yang pada minta gengsi, pas saya sindir, ya. Nah, tapi itu Islam, artinya bagi diri kita dilarang meminta. Nah, tapi pulang bagi kita, ya lah, bapikir-pikir untuk bisa-bisa membari. Jangan urang kada pernah meminta, kita kada bapikir membari. Ya lah, kita ada punya kelebihan. Ya tadi. Makanya, nya kalau Islam nih dilaksanakan, ya Allah, luar biasa bagusnya. Nang ini kada meminta, tapi nang ada bisi ini nang membari. Nah, kasih nah. Ya lah, aja kalau lagi kita nih, ya. Nasi berokok. Ya. Nasi ngopi-ngopi kita. Ya lah, nah, luar biasa tuh. Nah, itu Islam. Artinya, jangan sampai kawan mapadah maminta. Tapi kita nang punya kelebihan bapikir. Nah, bapikir untuk memberikan. Ya lah, nang kita punya. Nah, itu Islam. Jadi saling Islam, karena Islam ini kan rahmatan, ya tadi, asalkan saling mengetahui, insya Allah kadada nang bakalahiannya. Iya tadi. Nang ini nah. Nah, kada boleh tadi menta'likakan, mangaitakan dengan syarat. Kada boleh. Ya, artinya nang mahutangi membebaskan hutang, sebagian hutang orang nang bahutang itu adalah memang dibagus, artinya bagus banar di dalam agama kita. Nah, tapi kada mungkin, artinya kemungkinan besar kada mungkin urang nang mahutangi ini membariakan hutangnya walaupun sebagian kalau tidak ada nang memberikan dorongan, tidak ada nang mamanderi badahulu. Pasti ada urang nang mamanderi badahulu. Iya, ini urang nang mendamaikan. Nah, bolehlah. Boleh banar. Ya, sampai-sampai kan dalam agama mendamaikan urang nang bamusuhan antara Islam walaupun badusta. Ya, itu kada badosa, kada dihukumkan dusta nang menimbulkan dosa, kada. Kita badusta demi mendamaikan dua orang muslim nang bermusuhan. Ya lah. Nah, iya namanya namimah. Kalau badusta itu namimah jadinya. Tapi ini mendamaikan, lalunya badusta. Apa misalnya urang ni kada basapaan, kada bataguran, kada baheranan. Datang urang nang katiga, inya handak mendamaikan. Ya. Nah, dengan badusta, kata-kata dusta, bolehlah, boleh. Nah, itu mendamaikan. Ya. Nah, iya tadi di sini mendamaikan orang nang tahutang tadi, antara nang tahutang lawan nang mahutangi, itu dibolehkan dalam agama. Habis. Masalah suluh dengan ibro, dengan pembebasan. Wal muawadatu huwa, takdirnya huwa, uduluhu an haqqihi ila ghairihi. Koma. Wal muawadatu, arti menggantikan itu ialah uduluhu, menggantikannya, nya orang nang mendamaikan, an haqqihi, dari hutangnya, nya nang bahutang, ila ghairihi, kepada yang selainnya, nya hutang. Jadi, ini seseorang nang katiga handak mendamaikan antara orang hutang piutang, tapi dengan sandaan. Ya, sandaan. Apa sandaannya? Rumah. Nah, jadi urang ini al-muawadah, mendamaikan dengan cara menggantikan, dengan cara menggantikannya orang nang mendamaikan tadi dari haknya nang bahutang ila ghairihi, kepada nang lainnya. Artinya, ini urang bahutang duit 100 juta. Gadaiannya atau jaminannya sertifikat rumah tanah dan rumah, rumah dan tanah. Jadi sertifikat tanah dan rumah nang mewah. Artinya rumahnya ya, anggap nang 100 di atas lah harganya. Lalu sudah berjalannya waktu dan sampai sudah kepada waktu nang sudah ditentukan antara nang bahutang lawan nang mahutangi, ternyata nang bahutang ni kada kawa, kada kawa membayar hutangnya tersebut. Yalah. Nah, lalu urang nang katiga ini supaya mendamaikan antara nang bahutang lawan nang mahutangi, lalu ujar orang nang katiga nih datang lawan urang nang bahutang. Ikam manjaminakan rumah kalo semalam? Ih. Nah, rumah tuh kaini ja. Utang aku bayariakan dulu. Ya lah, hutang ikam nang 100 juta aku bayarakan dulu lawan nang bahutang. Ya, nah, jadi ikam baurusan lawan aku ja lagi. Ya lah. Nah, artinya napa lah? Nang katiga ini memberikan pulang tempo. Kalau dalam waktu nang diberikan tempo itu, nang bahutang ini kawa membayari hutangnya. Nah, ini mendamaiakan, artinya kan luar biasa. Artinya nang urang tahutang, aduh, waktunya sampai dah nih. Cagar hilang rumahku nih sudah. Dah hilang rumahku dah. Kanapa? Waktunya sampai dah. Nang mahutangi berhak menjual rumahku. Ya lah, inya kada handak menjual, nang mahutangi manukarinya. Dianggap berapa, lalu nang bahutang nih, cagar kada bisi rumah lagi aku nih. Ya lah, kenapa? Karena sudah inya menjaminakan sebagai gadaiannya, karena waktunya sudah sampai nang sudah dijanjikan, mau kada mau, ya lah, inya nang mahutangi handak menjual rumah tersebut, nang bahutang kada boleh lagi menangati, kada berhak lagi menangati. Ya lah. Nah, atau nang mahutangi handak manabusi. Tapi yang semalam sudah dipadahakan, pabila nang mahutangi handak manabusi, nah, anggap dengan harga nang standar, harga nang saat itu. Jangan mentang-mentang ini urang tahutang, lalu gadaian tadi dihargai dengan harga nang di bawah standar. Itu menyakiti pulang. Kan Islam itu intinya itu rahmatan. Jangan ada saling menzolimi. Jangan ada. Ya lah. Artinya seandainya jua terjadi kadada urang nang manukarinya saharga nang dikahandaki, urang menawar enggak di bawah, urang anu enggak di bawah. Nah, coba ai nang mahutangi bapander, nah, kaya apa nih? Urang maanggar menawar harganya di bawah, kaya apa nih? Ya lah. Atau aku sudah itu ja karena aku manukari saharga utang ikam. Hakun nah ikam. Jadi nang mahutang, nang bahutang, nah, kalau sudah kaitu harganya, iya. Iya, kan artinya nang mahutangi barugi. Ya, barugi. Padahal harga urang misalnya rumah tu ditawar urang 70, 80, nang 90 bajang nawar urang. Ya, sedangkan utangnya 100 tadi. Jadi nang mahutang ini bapander, nah kaya apa? Inya aku manukari, ya lah. Ya sudah 100 ja. Jadi ikam hutang ikam lunas, tapi rumah itu milik aku jadinya. Ya lah. Nah itu kalau nang memang harganya seitu. Jangan dihantak harga. Ini kalau rancak nang kabanyakan tu dihantak. Sudah urang minta hutang. Ya lah, kan urang tahutang, ya Allah, hai pikiran tu. Kadada nang tenangnya. Pabila hidup nih bisi hutang. Ya Allah, pikiran ni kada nyaman lalu. Ya lah. Pokoknya pikiran ni sudah kada nyaman. Pabila ada bisi hutang tu, ya Allah. Tetapi kalau kada bisi hutang, ah, nyaman banar. Biar kada makan kah peribahasanya, kada pikiran. Ya lah, kada pikiran. Tapi kalau ada bisi hutang, ini luar biasa. Nah, artinya apa? Urang nang tahutang tu sudah pikirannya sudah luar biasa sakit. Tambah pulang disakiti oleh nang mahutangi lah. Iya, tapi jaminan dijual, dianggar di bawah standar. Ya lah, di bawah standar. Ya kan tahu ja sudah kita pasaran, oh di sini rumah ni nang kaya ini rumahnya, ya mungkin standarnya sekian. Ya lah. Nah. Nah, jadi ujar sidin boleh muawadhah menggantikan barang nang jaminan tadi, ya lah, barang jaminan tadi orang nang mendamaikan menggantikannya. Artinya apa? Nang urang nang mendamaikan tadi inya pulang nang mautang. Jadi ampih bahutang lawan nang si B, tapi hutang lawan nang si C pulang nang mendamaiakan. Artinya dengan ditambahinya waktu tadi, lalu nang bahutang ini takurang pikiran sadikit. Ya, kan nang ngaran urang nih tahutang, kalau inya memang niatnya handak mambayari, insya Allah ada jalan. Kalau niatnya memang handak mambayari, pasti ada jalan. Ya lah, sudah hukum adat dah. Tapi kalau nang bahutang memang niat kada handak mambayari, iya nang bilang apa-apakah, apa-apakah, kawa, kada kawa ada bayari hutang. Macam-macam rintangannya. Ya. Kemudian ujar sidin, wa yajri alaihi hukmul bai'. Wa yajri, dan berlakulah, alaihi, nah ini domirnya dengan muzakkar. Nah, ujar di syarah, ialah al-ansabu alaiha. Nah, artinya kalau nang pas sesuai menurut nahunya, itu kalimatnya alaiha dengan domir muannas. Karena kembalinya domir itu kepada muawadhah. Muawadhah itu kan itu kalimatnya muannas, ada ta marbutah. Nah, jadi ujar syarah mengatakan al-ansabu alaiha, artinya nang pas banar menurut nahunya, lafaznya, kalimatnya dengan alaiha. Jadi al-ansabu alaiha, artinya kalau bahasa kitanya nang pas banar sesuai nahunya, kalimatnya alaiha. Nah, dengan ha domirnya muannas. Ya, ini nang nahu lah. Ini nang tak tahu kalau saya kalau tak, ya lah. Intinya alaiha, intinya dah. Nah, kada alaihi kada. Ya lah. Tapi kalau nang belajar nahu, nah kawa aja dipahami tuh. Wa yajri, dan berlaku, alaiha, atasnya, nya muawadhah. Nya suluh dengan muawadhah, suluh dengan menggantikan, Kembali hukumnya itu berlaku hukmul bai'i, seperti hukum jual beli. Ya. Jadi masalah suluh dengan muawadhah ini, ini kembali hukumnya berlaku, kembali hukumnya berlaku kepada masalah jual beli. Ya, ya, tadi imma dengan cara nang mendamaikan itu nang mahutangi pulang, atau nang mendamaikan itu manukari rumahnya. Nah, itu nang namanya as-sulhu, mendamaikan. Ya lah, artinya ini mendamaiakan, pabila manukari, ia mendamaiakan dengan ditukari. Jadi kada pusing lagi nang bahutang, nang mahutangi kada pusing lagi. Karena adanya orang nang katiga nang mendamaikan, artinya nang memberikan solusi. Napa solusinya? Inya menukari rumah gadaian tadi. Ya lah, nukari pulang labih pada harga nang digadaiakan. Hutang misalnya 100, urang nang mendamaikan ini manukarinya 150. Nah, luar biasa. Urang nang mendamaikan ini, ya lah, artinya, jadi inya manukari 150, 100 dibayarakannya ka hutang lawan nang mahutangi tadi, 50 dijulungnya lawan nang bahutang. Ya lah, artinya luar biasa banget. Hutang bebas, duit di tangan 50, walaupun rumah sudah lenyap, hilang, tapi ada 50 juta di tangan. Kawa aja aku lagi nukar rumah nang halus-halus. Ya lah, kada pikir lagi, kada pusing lagi kepala. Ya lah, ini kalau nang jadi pusing ya lagi. Urang manukari hutang 100, urang manukari 50. Kalau bingung kan? Kaya apa? Hutang 100, rumah payu 50. 50 ini ke mana mancari? Maka sudah rumah ini harta satu-satunya lagi nang bisa. Ya lah, lalu kada hilang ai pusingnya kepala nang bahutang. Ya lah, nang mahutangi gin. Ah, kada apa lagi ini 50, kenapa dibayar lagi duit? Nah, pusing jua. Ya lah, ya. Nang ngaran dunia ini pasti pusing. Ya lah. Kan padahal kan nang mahutangi itu ada duitnya lah. Pusing jua. Nah, jadi muawadhah ini ialah wa yajri, dan berlaku, alaihi, alaiha, atas muawadhah ini, hukmul bai'i, hukum jual beli. Ialah hukum jual beli. Artinya dia tadi imma dengan memindahkan hutang bakasnya bahutang lawan si B, lalu menjadi hutang itu lawan inya. Inya nang mendamaikan, jadi inya nang mendamaikan ini membayarakan utang lawan si B. Jadi si A ini bahutang lawan si C pulang. Yalah, ampih lawan si B. Beres sudah lawan B, tapi pindah kepada C. Yalah, ya nang nyanyian apa? Tutup lubang, gali lubang, tutup lubang. Yalah, ini nih. Yalah, tapi ini yalah secara nang dasar dianjurkan oleh agama. Ada nang mendamaiakan. Nah, artinya apa? Nah, di situlah, yalah, pabila kita dah bautang, kita ada bisi utang, itu jangan kadada nang tahunya. Jangan ada, jangan sampai kadada nang tahunya bahwasanya kita punya utang. Itu jangan. Agama tu paling kada inya kita ada bisi bini, bapadah lawan bini. Nah, bini, aku lah ada bisi utang lawan inya tuh. Sekian utangku. Yalah, kenapa garang iya tadi? Sebab pabila kita nih mati, kadada nang tahunya kita bisi utang, kasian siapa? Kitanya nang kasian. Ya, napa kasian? Ya tadi, Pabila hutang tu nah masih kada beres, jangankan hutang, warisannya nah pabila kada beres, nang maninggalkan warisan tu kada tenang dalam kuburan. Kada tenang. Bahkan sampai ini kada diterima oleh alam. Kanapa? Masalah ngitu belum selesai. Makanya pabila kita bisi hutang, yalah paling kada, yalah ada nang tahu, nya kita ada bisi bini, bini kita padahi, ya, nya ada nang secara tertulis tampaiakan. Nah, ini andakannya di sinilah biniku. Ya, nah, andakannya di sini, nah, hutangku nih sekian, sekian, sekian. Nah, sini catatannya, nah, andakannya di sini. Yalah, tak tahu pang. Yalah, kalau mati kita, tu nang tahunya. Kan mati ini udah nang tahunya pabila-pabila. Yalah. Kada yakin-yakin tu misalnya nang tatuha badahulu, yalah, tenangan kan. Ya kada pasti. Yalah, tapi kada pasti. Bisa nang anum ini tu badahulu pada urang tuha. Yalah. Kadada nang tahunya pang. Ya kan nang tahu itu nih. Ya kada pemberitahuan. Yalah, nang sudah pabila tuha, yalah, badahulu mati. Nah, jadi nang taanum-taanum ni, oh, sampai lagi ada masih nang tuha. Aku masih anum, taanum, yalah, mbah. Jadi nang umur kita 50, aku tenang ja masih ada tu 60. Nang umur 60, tenang aja masih ada tu nang 70. Jakanya nang kaya itu. Ya, tapi kada nang tahunya. Umur kada nang tahunya. Ya. Nah, jadi paling kada ialah hutang tu kenapa kan ya tadi. Kita ni kada tahu pang kematian tu. Ya lah. Jadi apabila kita punya hutang ada nang tahu, ya lah. Nang kaya ini nah. Kawalah urang mandamaiakan apabila kada tahu? Kawa. Ini jadi ada mandamaikan, napa maksudnya? Artinya urang tahu. Yalah, paling kada tu bisa kawan tu. Yalah, nang ini pas lawan nang bahutang ni kawan, lawan nang mahutang ni kawan jua. Yalah, lalu ai kawa mamendeni bagaimetan. Yalah, nah, dengan cara mendamaikan dengan ibra tadi. Nah, pembebasan sebagian daripada hutang. Ya, nah, habis. Wa yajuzu lil insani ay yusyri'a rausyanan fi tariqin nafidin bihaitsu la yatadarrarul marru bihi. Wa yajuzu, dan boleh, lil insani, bagi seseorang manusia, an yusyri'a, akan mengeluarkan, rausyanan, ai janahan, ujar syarahnya. Boleh an yusyri'a, mengeluarkan rausyanan. Kalau dimanakan rausyanan ni nang handak nyaman tuh, jadi kita jendela rumah atau ujar kita tu banturan rumah, termasuk tu ialah rausyanan. Nah. Fi tariqin, ke mana boleh mengeluarkannya? Fi tariqin, ke jalan. Nang mana jalan itu nafidin, yang bisa dilewati. Bihaitsu, dengan ukuran, la yatadarrarul marru bihi, la yatadarraru, tidak membahayakan, al-marru, orang yang lewat, bihi, dengan itu rausyan tadi. Artinya, ini rumah kita. Pas di higa rumah kita ni gang. Atigang ini kan jalan umum. Ya lah. Nah, sedangkan rumah kita nih, kita membangun pas banar habis tanah kita. Kadada be, apa kita tuh, sebelum setengah meter kah dari tanah kita membangun, kada, pas. Tanah kita misalnya lebarnya 9, membangun pas 9. Jadi jendela kita tuh apabila dibuka, taka jalan, jalan umum. Ya lah. Nah, maka dalam Islam boleh bagi kita mengeluarkan jendela kita ke jalan nang jalan itu bisa dilewati orang. Artinya jalannya jalan gang tadi, paling kada gang. Jadi boleh jendela kita itu kita buka dengan syarat la yatadarraru, jangan membahayakan kepada orang yang lewat. Artinya apa? Jendela kita itu jangan sampai gara-gara jendela kita orang nang lewat situ tahantup. Nah, kita bahasa kitanya. Inya urang nang lewat tahantup lawan jendela kita, maka jendela kita tuh kada bulih dibuka. Dalam Islam nih, hukum Islam. Ya. Nah, jadi ringkas katanya, ini rumah kita. Di higa rumah kita nih ada jendela, ada jalan, ya gang tadi. Gang ni kan kada banyak urang lewat, tapi bahanu ada lah nang lewat. Ya lah, paling kada urang nang di gang itu nang lewat. Nah, apalagi jalannya ganal. Nah, sedangkan itu tadi gang, gang ini kan jalan umum. Arti jalan umum tuh pasti itu imma hibah urang, wakaf urang, gasan jalan. Iyalah, itu kan itu masalah urusan nang ampun tanah. Tapi ringkas katanya, kita membangun tadi pas tanah kita. Lainnya misalnya lebar tanah kita 9, kita membangun 7 aja. Berarti kan semeter ke sini, semeter ke sini, jendela adalah semeter ukurannya. Kada sampai, itu kada apa-apa. Kenapa? Kita bukan mengganggu jalan urang, tapi itu memang hak kita. Yalah, ini hak kita. Jadi kita mengganggu jalan urang tuh, nah itu nang kada bolehnya. Tapi kalau kada mengganggu, silahkan. Yalah, artinya inya urang kita membuat jendela, tapi jendela kita tinggi pada jalan tadi. Biar urang nang paling tinggi, misalnya urang 2 meter, tah, kalau tahantup. Ini kada, urang nang semeter setengah gitu tahantup. Yalah, apabila jendela sidin tu membuka. Nah, tu jendela tu kada boleh dibuka. Yalah, nah dalam hukum Islam. Yalah, ini pas judulnya. Yalah, pas judulnya kitab di kitabnya. Apabila ini dipadahkan, tagur aja. Ini ada urang ini, wah ini gaduh urang aja. Ya salah pula, sorong yang salah jadinya. Bah, napa? Padiam ai lagi. Nah, ini kan pas judulnya. Jadi, nah, mudah-mudahan kita jangan terjadi nang kaya itu. Kita jangan sampai melakukan nang seperti itu. Tapi kalau kada mengganggu, kada membahayakan lawan orang yang lewat, maka boleh. Gitu jua tadi, banturan. Yalah. Nah, banturan itu nang pasnya tuh gugurnya pas di tanah kita, masih di tanah kita. Jangan di banturan kita gugurnya ke atap tetangga. Banturan kita gugurnya ke atap tetangga, nah itu. Itu berdosa terus tak kita. Iyalah, ke tetangga. Iyalah, nah itu sama aja kan hukumnya. Makanya tadi banturan nih harus kita lawan tetangga bapadah dulu. Yalah, bapadah. Nah, ya tadi lain kita banturan kita pas di tanah kita, apa ai. Yalah, apalagi misalnya tetangga bapadah. Iyalah, tuh ya kawa banturan pian tu lah dibari talang. Nah, dibari talang. Napa anu terganggu kami. Bila hujan deras, banturan pian tu gugur ke ulun. Kalau guring ulun. Yalah, nah. Itu wajib lah kita menalangi, wajib hukumnya. Padahal kita membangun pas itu gugur tanah kita jua. Tapi kan nang hujan angin, ya lah, pas takana anginnya misalnya ke situ kah, pas takana atap sini, angin hujannya nang sing darasan, ya lah. Nah, apalagi sini bepadah nang kaya itu, wajib kita menalangi, ya. Lainnya kita, nah, padahal tadi gugurnya sudah di tanah kita, lain gugurnya ke jalan umum, ternyata sudah berdosa kita, ya. Kemudian, wala yajuzu fid darbil musytaraki illa bi izni syuraka. Wala yajuzu, dan kada boleh, fid darbil musytaraki, pada jalan, fid darbi, pada jalan, al musytaraki, urang banyak, dia bahasa kita. Artinya basamaan, jalan umum nih. Illa bi izni syuraka'i, terkecuali bi izni, dengan izin, asyuraka'i, semuanya. Nah, kada boleh kita mengeluarkan jendela nang mana jendela itu takana jalan umum. Yalah, nang banyak urang lewat di situ, tadi gang. Yalah, boleh dengan syarat tidak menyakiti. Kalau ini pabila jalan umum, kada boleh lalu. Wala yajuzu, kada boleh. Yalah. Fi'il mudhari, nah, tufidud dawam. Artinya selawasan, ya kada boleh lalu kita membuka jendela kita, nang mana jendela itu apabila dibuka taka jalan umum, itu kada boleh. Ya lah. Nah, artinya apa? Nah, di situlah kita, ya lah, Islam mengajarkan kepada kita. Yalah, artinya apabila itu jalan, yalah, jangan diganggu-ganggu. Makanya kan di jalan umum kah diulah polisi tidur tu berdosa. Kenapa? Menyakiti, yalah, menyakiti urang nang bajalan. Jalan umum lah, kan. Jalan umum, pabila kita ulahi polisi tidur, polisi guring, oh ya, yalah, itu nang maulah, yalah, itu berdosa. Kenapa? Menyakiti. Adalah nang nyaman, oh, aku himung ya kini jalan banyak polisi tidurnya. Kada, pasti penyumpah banar. Ini kenapa diulah polisi tidur? Ya lah. Nah, ini makanya ya nih, kada boleh, ya lah, berdosa. Siapa nang berdosa? Nang maulah. Ya lah. Nah, jadi, nah, artinya apa? Nah, kita jangan sampai maulah. Ya lah, inya urang biar apa, inya urang ni maulah ditagur, salah pulang kita. Pasti salah. Ya lah. Gimana apa kita? Badiam ai. Sudah, bah kenapa? Kita kada umpat jua berdosanya. Ini sidin jua berdosa. Tiwas kada belajar. Ya lah, asal ulah-ulah aja, betakun kada. Ya lah. Ulah polisi tidur, paham ya lah. Nah, itu kada boleh, itu haram. Ya lah, kada boleh. Kenapa? Menyakiti urang. Nah, iya tadi inya urang nang urang kampung situ mungkin hafal sudah. Sini polisi tidur, lu jalan, lu jangan. Inya urang nang kada urang situ, kada laju, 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 pak, kada itu tersebalik bisa. Ya, bisa tersebalik. Kenapa? Iya, menyakiti. Ya, nah. Itu kan, pokoknya intinya Islam ini kan rahmatan. Ya lah, kan ujar Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami jadikan engkau sebagai rasul, wahai Nabi Muhammad, kecuali membawa rahmat lil alamin. Artinya, agama nang dibawa Rasulullah itu rahmat. Islam berarti rahmat. Yalah, pokoknya Islam itu rahmatan, kadada nang sakitnya Islam tu kadada. Yalah Islam ya Allah nyaman banar. Asalkan tahu, yalah nang ini tahu, nang itu tahu, nang ini saat sama-sama tahu nyaman banar hidup nih. Yalah nyaman banar hidup. Asalkan ya tadi makanya kan ya kanya apalagi misalnya hukum Islam berjalan berlaku maginnya nyaman banar hidup. Yalah nyaman banar hidup nya berlaku hukum Islam. Yalah ada tidak? Yalah misalnya didangarkan jalah pernah terdengar di TV-TV dah nah biar nang di TV misalnya di Mekah. Yalah buhan namanya korupsi ada ada. Kalau coba Indonesia yalah yalah tanggal TV ini kamu TV ini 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 ini. Kenapa hukum Islam kadanya kada ada pang kada dilaksanakan. Ya jadi nyaman banarnya. Nah, jadi wala yajuzu dan kada boleh mengeluarkan jendela tadi, membuka jendela fid darbi pada jalan al musytaraki urang banyak illa terkecuali biizni syuraka dengan izin semuanya. Nah, kecuali beizin dulu. Ya lah, artinya apa? Seberataan diizini. Nah, aku handak, ya lah, misal tadi, aku handak beulah polisi itu boleh lah. Takuni rumah sini, takuni rumah sini, takuni rumah sini. Siapa-siapa nang lewat situ, ya lah, takuni seberataan. Ya lah, tapi nang ini uyuh kalo menakuni seberataan. Kawa lah menakuni. Nah, pasti takuni ja, pasti ada nang aku kada setuju ja. Ya lah, dengan manusia ini itu pernah pasti ada nang senang, ada nang kada. Ya lah, itu manusia dah. Makanya apa? Jangan diulah, jangan diulah pusing. Ya lah, dengan manusia ini ada nang senang, ada nang kada. Ada nang cinta, ada nang memusuhi. Biasa aja dah. Jadi apa? Biasa ya, tenang aja kita, jangan diulah pusing. Ya lah. Nah, artinya inya orang cinta lawan kita, sayang lawan kita, jangan bangga banar. Kenapa? Pasti bisa berubah. Nang mana orang tu musuh banar lawan kita, jangan jua kita sarik. Kenapa? Inya bisa berubah. Ya lah, manusia ini bisa berubah. Jadi, makanya kita di Islam ya jangan iri. Kita melihat orang, jangan melihat jahatnya, jangan. Ya, iyalah. Napa? Karena di akhir umurnya itu nang kita lihat. Ya, inya di akhir umurnya sidin bagus, bagus sidin. Yalah. Nah, jadi ya, inya sudah orang yang dasar bagus husnul khotimah akhirnya, ya apa di kitab tu ada jua kisahnya membunuh 99 orang sudah. 99 nih dibunuhnya, kan luar biasa kalau jahatnya nih. 99 orang dibunuh, lalu inya handak bertaubat. Tapi inya kena merasa membunuh orang dosa besar. Datangnya kepada tuan guru. Guru, ulun 14 tahun nah, ulun ni guru ai pendosa banar. Kenapa? Ulun ni sudah membunuh orang 99 ikung manusia nang ulun bunuh dah. Nah, ulun handak batakun lawan pian, adakah ulun ni taubatnya, guru? Jadi ujar guru ini, paling kenapa nih dosa ini? Guru aja deh, ya guru nang kada tapi tahu jua ya keguruan lah. 99 dibunuh urang, ya lah luar biasa jahat banar. Ada kalau ikam kada taubatnya ampun ikam ni. Mana apa? Dibunuhnya pulang gurunya. Ya, dibunuhnya 100 jadinya. Guru kada pintar aja. Ya, ya. Ya lah. Datang pulang ke guru, das guru ini nang dasar bujur tahu di agama, dasar alim. Ya lah, guru, ulun nah membunuh 99. Ulun handak bertaubat. Ya lah, nah semalam ulun datang kepada guru si anu. Ya lah, itu guru anu mati lah. Iya, ulun pang membunuhnya. Ujar nang mana bertaubat nih. Ujar nang guru lagi nih. Nang kedua nih, ikam dasar bujur bertaubat. Inggih, guru. Wani, wani ikam apapun nang aku sebutkan, ikam wani mengorbankan. Inggih. Ulun dasar handak bujur bertaubat. Jadi ujar guru nang kedua ini, nah, kalau ikam dasar bujur-bujur handak bataubat, ikam tinggalkan kampung ini. Kampung ikam nang ikam babuat maksiat ini tinggalakan. Nah, ikam datangi kampung sana, di sana ada tuan guru. Nah, ikam bataubat di sana, balajar ikam di sana, tinggalakan ikam kampung halaman ikam ni. Nah, tapi nang ngaran urang nang badosa ni dasar bujur-bujur handak bataubat, tulak. Kada mamikirakan rumahnya, kada mamikirakan, nah, artinya nang dibawanya, ya, bahasa kita tuh ATM aja lah dibawa. Nah, artinya nang kawa dibawa aja. Nang harta-harta, nang barang lainnya tinggalakannya. Tulak. Ya lah. Tulak ringkas katanya dalam kitab tuh kisahnya tulak. Di tangah jalan, ngaran takdir Allah Ta'ala, mati nang handak bataubat ni. Balum sampai lagi kampung nang dituju tuh, balum. Mati di tangah jalan. Lalu malaikat azab lawan malaikat rahmat bingung. Jar, ujar malaikat azab, aku ampunnya. Kenapa? Inya balum bataubat. Ujar malaikat rahmat, kada, aku ampunnya. Inya handak bataubat. Ya lah, kada ujar, sudah. Bakalahi pang malaikat azab lawan malaikat rahmat. Bah napa ringkas katanya, ya sudah kita lapor lawan Allah Ta'ala. Lapor. Ya Allah, ulun lapor. Ini nah, itu ada hamba pian, urangnya kini-kini dosanya, ya lah, tapi inya handak bataubat, handak meninggalkan kampungnya menuju satu kampung. Sedangkan masih di jalan, belum sampai ke kampung tujuan. Siapa nang membawanya, ya Allah? Ulun malaikat rahmat kah atau malaikat azab kah nang membawanya? Ujar Ta'ala, ukur. Ukur dari kampung nang ditinggalakannya lawan kampung nang cagar ditujunya. Ya lah, artinya peribahasa kes haja pang lah, ada-ada aja. Sebelah sorang maukur malaikat azab, ya lah, ukur dari kampung tujuannya lawan inya nang mati, ke tempatnya mati. Kemudian malaikat rahmat ukur mulai kampung nang tinggalakannya. Ya lah, ringkas katanya diukur. Sekalinya hampir sama, hampir, tapi beda sedikit banar. Artinya bedanya tuh sedikit banar. Ya lah, jaraknya tuh. Artinya tajauh sedikit kampung nang ditinggalakan, taparak sedikit lawan kampung nang ditujunya. Ringkas katanya lapor lawan Allah Ta'ala. Wahai Allah, sudah dilakukan pengukuran. Ya lah, insya Allah kada tersalah. Ya lah. Nah, jauh si nang jenazah si hamba pian nang luar biasa dosanya ini, nang handak bataubat, jauh dari kampungnya, taparak lawan kampung nang handak didatanginya. Bah napa ya Ta'ala, wahai malaikat rahmat, ikam nang membawa. Ya lah. Artinya apa? Balum bataubat, tapi karena hatinya dasar bujur-bujur handak bataubat, wani mengorbankan, meninggalkan harta di kampung untuk melakukan hanya bertaubat. Belum sempat bertaubat. Ya lah, han, malaikat rahmat sudah ampunnya. Han, apalagi nang belum tahu kita lagi. Makanya kita melihat manusia sejahat-jahat apapun manusia, kita jangan di hati kita pun jangan bapender, jangan. Bah napa? Doakan aja. Mudahan inya dapat hidayah dari Allah. Mudahan inya dapat taufik dari Allah. Kita nang selalu mengerjakan kebaikan ini, jangan jua sombong. Kita selalu berdoa, "Ya Allah, mudahan ulun kawa istiqomah dalam ibadah nang ini. Mudahan ulun kawa istiqomah." Ya, artinya terus menerus sampai ke mati. Nang ulun neh minta nang ulun beribadah, kita apa ibadah macam-macam. Nah, kita jangan merasa, apalagi ujub pun jangan, apalagi takabur. Ya lah. Ujub tu kan terendah sedikit pada sombong tah. Ya lah, kan ujub tu kan merasa aku, ya lah, aku rajin ibadah, aku punya ilmu. Hanya dirinya aja. Lain takabur tu kan teganal. Ya lah, aku beilmu, inya bungul. Aku baibadah, inya pemaksiat. Nah, itu takabur. Ya lah, itu hati itu. Ya lah. Makanya kita melihat urang nang walaupun ganal banar maksiatnya, kita jangan, hati kita pun jangan begeretek. Kalau, apalagi sampai berucap, "Ah, ikam nih penduduk neraka ikam nih." Nah, diam dah. Ya lah. Madahkan urang penduduk neraka, emang seorang penduduk surga. Yakin lah, belum tahu. Ya lah. Nah, cuma kita nih kan, ya tadi di dunia ini kita hanya berusaha. Ya, berusaha. Nah, kayak apa caranya supaya kita ini selalu baik, selalu, ya lah, ya kawan nih. Nah, apapun yang kita lakukan itu semuanya menjadi nilai ibadah. Nah, bagaimana supaya sehari-harian kita ini menjadi nilai ibadah? Ya, dengan ilmu, dengan tahu kayak apa caranya, ya lah, supaya kita makan jadi ibadah, guring jadi ibadah, kita bahera jadi ibadah. Ya lah, kan itu pasti nang hari-hari kita gawi lah. Ya lah, guring, makan, bahera, pakabih. Nah, kayak apa nih itu semua jadi nilai ibadah gitu, nah kita cari. Ya lah. Nah, lalu pulang kita sehari-hari kita apa? Waktu nang bangun, kita berdagang. Nah, kayak apa kita berdagang itu supaya waktu kita berdagang itu menjadi ibadah bagi kita? Nah, kayak apa? Ya, dengan ilmu kita cari. Kita cari ilmunya, kayak apa caranya? Ya lah. Nah, itu, ya lah. Jadi ringkas katanya, ya tadi makanya tadi ini hati, ya lah. Hati jadi jaga, apalagi sampai terucap. Artinya apa? Kita jangan menggaduhi urang lah. Nah, itu aja. Ringkas katanya, kita jangan menggaduhi urang. Ya lah, ini kan kalau hidup manusia ini, ya lah, ya tadi. Katuju banar ada, ini memang yang kada baca cari ya, pasti ada. Nang manusia ini katuju banar menggaduhi urang, urang digaduhi. Ya lah. Nang digaduhi itu apa? Nang salahnya digaduhi. Ya lah. Nah, itu jam, itu sembahyang gitu, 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 gitu. Untung jua sembahyang. Ya lah. Hah? Ya Allah. Makanya juga jadi apa? Iya tadi melihat orang yang buka aurat, kada bisi duit kalau nukar baju nang menutup aurat kan. Bagusnya tah hati. Ya lah, kan artinya kayak, duh, apa itu aurat dibuka. Ya lah, melihat orang nih. Nah, apa jua kita apa ya tadi? Mungkin ya kada kawa nukar baju kalau nang menutupi sampai ke bawah, jadi nang sampai separuh aja. Kawa nukar baju, han kasihannya kada baduit. Ya han, daripada bagusnya hati tah. Kada nang, ah, itu dosa. Pan. Ya, nah itu. Ya, jangan ya. Pokoknya tadi kita melihat itu, inya kita ya, inya melihat jua itu bagian mata. Hati jangan bapender, apalagi muntung. Nah, diam. Nah, itu, ya lah. Selama itu bukan tanggung jawab kita. Tapi kalau itu tanggung jawab kita, misal anak kita buka aurat, nah, kita wajib orang tua menagur. Nah, karena itu tanggung jawab kita, bukan menggaduhi urang, bukan kita buruk sangka, bukan karena hati kita jahat, karena itu memang kewajiban kita. Ini kita bisi anak perempuan bebinian, ya lah, bujang, keluarnya rumah dengan buka aurat, nah kita sebagai orang tua wajib menagur. Ya lah. Atau anak kita kada sembahyang, kita wajib menyuruhnya sembahyang, wajib menagur kita, wajib memadahi kita. Ya, nah itu tuh lain lagi masalahnya. Jadi makanya ringkas katanya, jadi dengan ilmu lah, insya Allah hidup kita tuh nyaman. Kemudian wa yajuzu taqdimul babi, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mungkin sampai di sini yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan dengan duduknya kita di majlis ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhai apa yang kita laksanakan pada malam hari ini. Dan mudah-mudahan keimanan dan keislaman kita bertambah kuat, bertambah sempurna, sehingga yang kita harapkan yaitu matinya kita nanti dalam keadaan mati membawa iman yang sempurna, mati dalam keadaan melaksanakan agama Islam yang sempurna, mati dalam keadaan bersih atau taubat daripada semua dosa-dosa, mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, bersama-sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bihi salafuna salihun wa ala ma nawa bihi masyayikhuna. Al-Fatihah.